manta impresionante que me protege de todos tus martes. Tengo aprendido el calor, la sal y el sinsabor. Tengo una bala que nunca falla en cuarentena o velocidad. Cada vez que te vas, la miro queriendo dudar. Non è facile avere le ragioni per ridere quando andiamo fuori di testa. La cugina Francesca non mi parla di te. Tengo un escándalo para 42 veranos a la deriva. Y aunque no me lo pidas, para mí eran para ti. Tengo un ejército camaleónico, experto en detonación, de almohadas a la carta, maleadas por error. Non è facile avere le ragioni per ridere quando andiamo fuori di testa. La cugina Francesca non mi parla di te. Non è facile avere le ragioni per ridere quando andiamo fuori di testa. La cugina Francesca non mi parla di te. Non chiedo niente di niente, né del passato né del presente. Mi sento come quell'onda che con un'altra onda si scontra inerme. Non vedi come sto, come no, come stai. Pare che le cose che fai non mi intaccheranno mai. E ricomincia tutto da me, non può succedere che tempo fermino scocciare le viole. E non è facile avere le ragioni per ridere quando andiamo fuori di testa. La cugina Francesca non mi parla di te. E non è facile avere le ragioni per ridere quando andiamo fuori di testa. La cugina Francesca non mi parla di te. No es cosa de niños ni es cosa de viejos. El deporte rey es corazón de obrero. No es solo un balón entre dos porterías, es una afición que llora de alegría. No queda obsoleto desde la Pangea. ¿De quién habrá sido esta super idea? 20 jugadores con sus dos porteros, que algunos todavía llaman arqueros. El calor de la gente impacienta el ambiente que pita el de negro. Me gusta el fútbol porque soy Dios en casa por un día. Sentadito en mi sofá, veo la Champions y la Liga. No quiero perderme nada.